siin järelikult vist on minu peal see veider kohustus tervitada kõiki saabunuid Wikipedia sünnipäeval. Wikipedia eesti keeles. Saab täna 17 aastat vanaks. Järgmisel aastal saab eesti keelde Wikipedia nii-öelda täisealiseks. Tohib endale ise veidi osta. Tohib abielluda. Kasiinosse minna meile ei tohi. Et ma loodan, et meil õnnestab Wikipedia kasvatada edukalt palju suuremaks ja targemaks, kui ta praegu on. Ehkki juba praeguse seisuga edestab ta kõiki eestikeelseid paberentsüklopeediaid, mis meil kunagi olnud on, sellepärast, et suurim eestikeelne paberentsüklopeedia sisaldas 90 000 artiklit ja meil on praegu 200 000. Ja kui me mõtleme, missugune paberentsüklopeedia on lühendeid täis ülipildike, siis kirjas, pildid ei mahu mitte kuskile ja nii edasi ja nii edasi, siis ma arvan, et meil on märkimisväärseid eeliseid. Peale selle, mis on paberentsüklopeedias kirjas, see sinna ka jääb. Jõuab keegi vahepeal ära surra, tutkit lisaköitesse. Et aga meil siin on märksa paremad võimalused. Ja sellepärast jõudu tööle meile kõigile. Aitäh!